Halo, Bang. Nah, saya tungguin. Abang udah sampai mana? Kan saya udah share loc dari siang. Kok belum nyampe-nyampe? Aduh. Kalau abang mau nonton drama Korea, engkonya nih. Udah ada TV-nya. Pokoknya tinggal setel. Terus kalau mau minum kopi, dispenser tombolnya ada 5. Ada teh tarik, ada kopi hitam, ada teh manis. Pokoknya tinggal pencet doang. Tinggal pencet. Pokoknya nggak kalah dah sama apartemen, ya kan? Kayak di kafe-kafe. Nah, Abang, bang. Katanya kita bulan madu mau ke apartemen. Abang beda banget sih sama yang dulu. Eh, bukain lah. Cup. Abang siapa ya? Lah, lu siapa? Saya ngontrak di sini. Lah, Nih sekarang lu ya jangan percaya sama mulut manisnya Ucup, ya kan? Sekarang lu kelarin dah tuh, pokoknya gua nggak mau tahu lu kelarin sama Ucup kalau nggak lu nggak dapet jatah sama gua. Lah, Neng. Nah. Weh, Wih. bengong aja lu. Rapi. Nonton apa lu? Eh, Apa? gua mau pergi. Hmm. Biasa. Gua mau dagang. Dagang lu Kan gua tukang stempel. Oh iya. Ya udah, gua mau dagang. Gua mungkin pergi 4 hari. Agak lama emang. Ya. Nah, gua titip rumah sama lu. Ya. Lu di belakang no, banyak kue basah. Lu makan aja. Maksudnya kue kesiram. Iya, ya. Pokoknya lu anggap aja rumah sendiri. Ya, ingat jangan ngecewain gua, Cup. Gak bakalan. Gue selalu aman orangnya. Gue kan bestie lu. Oh iya. Ya kan? Bener. Iya. Ya udah, awas jangan bawa jablay ke sini. Ya. Ya. Hati-hati. Halo, Bang. Nah, saya tungguin. Abang udah sampai mana? Kan saya udah share loc dari siang. Kok belum nyampe-nyampe? Oh, udah deket. Nah, itu patokannya. Pokoknya ada tukang es kelapa sama tukang gorengan. Abang masuk ke dalam gang. Iya, jangan lihat gangnya. Yang penting nanti lihat tempatnya istimewa. Nah, saya tunggu ya Bang ya. Assalamualaikum. Bisnis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, gimana? Udah nyampe. Iya. Duduk, duduk Bang. Duduk, duduk, duduk. Biar ngomongnya enak ya kan. Duduk, duduk. Duduk nih. Duduk dulu. Biar saya jelasin dulu. Gimana, gimana? Jadi yang saya kirim foto-foto tadi ini tempatnya Bang. Ini? Abang jangan kaget. Waduh. Pokoknya tenang aja. Tempatnya kayak biasa. Kalau dari depan, ya kan? Sempit, ya kan? Biasa aja. Tapi dalamnya istimewa, luxury, eksklusif. Pokoknya luarnya sempit, dalamnya lega. Pokoknya A C-nya dingin. Dingin? Dingin, udah kayak di Korea, ya kan? Aduh. Dingin A C-nya. Ada kasurnya, Ada. empuk. Ada kasur juga? Kasurnya empuk. Aduh. Kalau abang mau nonton drama Korea, engkonya nih. Udah ada T V-nya. Asik. Pokoknya tinggal setel. Terus kalau mau minum kopi, dispenser tombolnya ada 5. Ada teh tarik, ada kopi hitam, ada teh manis. Pokoknya tinggal pencet doang. Tinggal pencet? Pokoknya nggak kalah dah sama apartemen, ya kan? Kayak di kafe-kafe. Nah, abang berdua kan mau bulan madu. Cocok banget tempatnya. Pokoknya nggak bakalan nyesel. Tempatnya bagus, lengkap. Abang tinggal masuk doang, terus harganya murah. Tapi ada syaratnya, Bang. Syaratnya? Abang harus bayar 3 bulan. 3 bulan? 3 bulan, gimana, Po? Elah, Bang, Bang. Katanya kita bulan madu mau ke apartemen. Abang beda banget sih sama yang dulu. Dulu aja pas pacaran kita ke apartemen, ke Bali, kemana. Lah ini pas bulan madu kontrakan petak begini, gimana sih, Bang, lagunya? Mama jangan marah-marah dulu. Pokoknya mah kita yang penting bisa tidur. Barang udah pada ada. Ya enggak? TV udah ada, kasur udah ada. Lebih irit, kita nggak usah nyewa mobil bawa barang. Bang, nggak bisa ditawar apa masuk kontrakan kayak gini 3 bulan? Yang bener aja sih abang ini. Nggak bisa, Po. Po jangan lihat luarnya. Ini dalamnya istimewa. Pokoknya lebih murah daripada hotel bintang 5. Pokoknya Empo sama abang nggak bakalan nyesel. Lagian kalau mau minta diskonan, Empo ke mall aja. Ya kan? Gimana, Bang? Ah, lagian si papa mah ya lagunya. Orang mah papa tuh kompromi, jangan maunya sendiri, punya istri kan. Sekarang kan udah sendiri, eh udah berdua, bukan sendiri lagi. Ya, Mama tenang aja ya. Yang penting mah kita di sini bisa enjoy. Hai, mulut Ya. pikirannya. Boleh, boleh tuh, Bang, boleh, Bang. Ah, kalau begitu nanti abang transfer aja ke rekening saya. Nanti saya kirimin ya. Dikirimin aja, Bang. Iya, Ntar saya kirimin. transfer. Nih saya kirimin ya. Nih. Nah, udah saya kirim tuh nomornya. Udah. Nanti kalau abang transfer, pokoknya abang akan puas. Iya. Dalamnya istimewa. Karena saya mau ada bisnis keluar kota, Bang. Waduh. Ini kalau abang nggak mau, masih banyak yang antri. Nih, lihat tuh. Udah ada 10 orang. Ya kan? Ada 10 orang ya kan? Mau, Mau. Nah, Mau pokoknya. Ya. kalau begitu mau lihat-lihat dulu dalamnya? Boleh. Yuk. Nih, kuncinya saya pegang. Tuh, lihat tempatnya mewah. Kuncinya karatan. Berarti tandanya banyak yang pakai, ya kan? Tuh. Asal jangan kita yang berkarat, Bang. Iya. Pokoknya mending tenang aja. Tetap mulus. Nah, yuk kita lihat yuk. Indah. Hoy. Ayo, ayo ikut. Ayo, Takut kan gua. ayo, ayo, jangan malu-malu. Ayo. Bang, bini saya. Ya, pegang-pegang aja. Ayo, Pok. Ayo masuk, masuk. Lah sendalnya ini. Ah, udah biarin, biarin. Gak apa-apa, bukan musola. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sampai juga di rumahku, istanaku. Ya ilah, biar kayak gini juga istana ini. Assalamualaikum. Cup. Cup. Nah, bukain lah. Cup. Abang siapa ya? Lah, lu siapa? Ya, saya ngontrak di sini. Lah, ini juga kontrakan saya. Kagak bisa gitu, Bang. Kagak bisa. Saya ngontrak sama Ucup. Dari zaman Pitung ambil rapot gue udah di sini. Set. Lah saya di sini udah bayar 3 bulan sama Ucup. Sembarangan. Urusan lu itu mah. Mau 3 bulan, mau 7 bulan, mau bunting lagi, bodo amat. Ini kontrakan gua. Ma? Pergi lu. Ma. Ma. Mama. Iya, Bang. Oh, bini gua galak penyakit. Ada yang ngaku-ngaku katanya ini kontrakannya dia. Lah, kan kita udah kontrak duluan sama Ucup ya. Lah gimana sih Ucup ya? Ya, Bang. Asal Abang tahu ya, Bang. Saya udah bayar kontrakan 3 bulan sama Ucup. Duitnya udah duluan sama dia nih ya. Udah omongan yang gak sesuai sama Ucup. Pertama, Ucup bilang ada AC-nya, kagak ada AC. TV mati, TV bekondek, kipas angin mati, banyak curut, tikus, kadal, buntung, segala macam ada di kontrakan ini. Sekarang kamu maunya gimana? Mau bayar semua duit saya yang 3 bulan masuk sama Ucup? Ajar, mah, ajar. Nih, Pak. Nih sekarang lu ya jangan percaya sama mulut manisnya Ucup, ya kan? Sekarang lu kelarin dah tuh, pokoknya gua nggak mau tahu lu kelarin sama Ucup, kalau nggak lu nggak dapet jatah sama gua. Lah, Neng, nah, lu juga sih perkaranya. Pakai datang kemari. Aduh, gua nggak bisa honeymoon dah. Nggak bisa indah hoi gua dah. Pokoknya gua nggak mau tahu. Kalau lu pengen di sini juga, kena penalti. Hah? Hah? Kalau lu kagak pergi juga, lu gua aduin sama RT. Urusan lu sama Ucup. Gua main dahoy dulu. Waduh, ini penyakitnya yang begini nih. Ucup nih urusannya nih. Wah, Cup, Cup. Halo, Besti. Ah, lu ganggu gue lagi healing aja lu. Gue lagi healing nih. Hilang, healing, hilang, healing. Muke lo kayak kolang kaling. Eh, anak cacing, di mana lo? Kan gue udah bilangin tadi kalau gua lagi healing di Jogja. Lu tahu healing kagak sih? Ada kado di bawah Bang Mamat. Bodoh amat. Bukan anak zaman now lu ya? Zaman batu gue. Lu ngapain sih di sono? Ada acara apa emang di sono? Hah? Acara gue padet banget. Gua diundang sama Segidok makan malam sama Dada Senja. Belum besok pagi. Gua les vokal bareng Sheila on 7. Lu mau les vokal, lo les balet, sama Segidok, sama hotdog, gua kagak peduli. Pokoknya lu urusin di kontrakan gua. Ada orang di situ. Lu balik kagak? Kalau kagak, ntar gue injek lubang kencing lu. Cepetan. Woles aja, keles. Ntar juga kalau gua balik, kontrakan utuh lagi. Gua cuma titip doang. Itu aja. Ambekan lu. Ya, kok dimatiin? Baru gua mau ngomong kalau gua udah janjian sama Sultan. Susah emang ngomong sama orang yang wawasannya sempit. Ini gua selfie-selfie aja dah. Ilah, tahu begini mah gua kagak titipin sama dia. Gua titipin sama Kapolsek. Gue tidur di mana, Cup? Gue santet juga lo, Cup.